Evet değerli takipçilerim, bugün Samsung bulaşık makinesi alt üst sepet ışığı ve alt sepet ışığı yanıp sönüyor, çalışmıyor şikayetiyle ilgili bilgi vereceğiz. Eğer bulaşık makinenizde bu iki ışık yanıp çalışmıyorsa makinenizin alt haznesine su gelmiştir. Alt haznesini açın. Ya eve dışarıdan su baskın olmuştur, ondan kaynaklı içine su kaçmıştır, ya da makinenizin içerisinde kazanından, hortumlarından, pompasından bir yerden su kaçırıyordur.